Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Skrzyżowanie śmierci na ropie przed decyzją ECB. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji wrześniowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail tutaj poniżej, a będziecie otrzymać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zachęcam, zapraszam i zaczynamy. Na początku informuję, że wykresy pochodzą z dwóch narzędzi Xstation 5 i z Bloomberga. Skrzyżowanie śmierci na ropie przed decyzją ECB. Moim zdaniem najważniejszym wydarzeniem wczorajszej sesji było to, co się stało na ropie naftowej. Ponieważ bardzo gwałtowny spadek ceny ropy naftowej poniżej ostatnich minimów oznacza jednoznacznie, że na wykresach powstała wielka półroczna formacja szczytowa, podwójny szczyt, zachęcająca do ruchu nawet w okolice $65 i scenariusze prospadkowe są zdecydowanie faworyzowane. I jako że ropa naftowa wczoraj spadła, było to także formą dyskontowania, pogłębienia negatywnych scenariuszy w światowej gospodarce i łącznie ze spadkiem globalnego popytu. Spadła cena ropy naftowej w WTI w Stanach Zjednoczonych, jak i ta europejska ropa Brent. Natomiast moim zdaniem, dlaczego warto zwrócić uwagę teraz szczególnie na ropę naftową? Ponieważ wczorajszy spadek oznaczał także pokonanie dwuletniej linii trendu wzrostowego, z którą zmagaliśmy się na przestrzeni ostatniego miesiąca i oczywiście spadek taki gwałtowny poniżej tej linii sygnalizuje także, że wygrywa scenariusz prospadkowy nie tylko w krótkim terminie, ale także w średnim i prawdopodobnie w długim terminie, ponieważ tutaj sytuacja techniczna faworyzuje i to bardzo znacząco to, by obserwować w najbliższym czasie dalsze spadki ropy naftowej i jej oczywiście konsekwencje dla wszystkich innych klas aktywów. Dlaczego ten wpis został zatytułowany Skrzyżowanie śmierci na ropie naftowej? Ponieważ wczorajsza sesja przynosi nam także pierwszy raz od 2 lat zmianę na wykresach dziennych, kiedy obserwujemy, jak zachowuje się średnia 50-sesyjna względem średniej 200-sesyjnej i mamy przecięcie średniej 200-sesyjnej, tej praktycznie rocznej, od góry przez tą średnią najszybszą, a to w nomenklaturze inwestorów jest sygnałem, że powstaje skrzyżowanie, które zdecydowanie faworyzuje scenariusze prospadkowe także w długim terminie, więc sytuacja na ropie naftowej staje się zdecydowanie prospadkowa w każdym możliwym terminie i oczywiście będzie miało to także konsekwencje, ponieważ zachowanie ropy naftowej moim zdaniem jest wskaźnikiem wyprzedzającym inflację w czasie rzeczywistym. Jeżeli ropa naftowa spada, a teza jest taka, że inflacja na całym świecie ma charakter zewnętrzny, importowany, wynika z zachowania cen węglowodorów, więc jeżeli ropa naftowa spada, to spadną także oczekiwania inflacyjne, spadnie inflacja i nie będzie już potrzeba takiego mocnego podnoszenia stóp procentowych. No i co się wczoraj stało? Gdy obserwujemy, jak zachowały się amerykańskie obligacje w sytuacji, kiedy ropa naftowa przełamała te swoje wsparcia, to widzimy, że rentowności bardzo mocno zaczęły nurkować w dół. A to jest sygnał, że właśnie powiązanie między zachowaniem ropy naftowej a amerykańskimi obligacjami, czyli oczekiwaniami względem tego, jak zachowa się inflacja w Stanach Zjednoczonych, jak zachowa się polityka monetarna, jest silne, trwałe i rzeczywiście rynek przywiązuje bardzo dużą wagę do tego, co się stanie i co się będzie działo na ropie naftowej. Wniosek jest taki, że powstanie tych długoterminowych sygnałów prospadkowych na ropie naftowej, że skrzyżowanie śmierci na ropie naftowej sygnalizuje nam ruch w dół w długim terminie także na ropie naftowej, będzie sprzyjało tezie o tym, że inflacja w Stanach Zjednoczonych tworzy teraz swój szczyt, prawdopodobnie w Europie i w Polsce także tworzy swój szczyt, że oczekiwania inflacyjne na najbliższe miesiące i kwartały także spadają, że należy oczekiwać, że po tych podwyżkach stóp procentowych, które będą miały miejsce dzisiaj w Europie i w najbliższych dniach w Stanach Zjednoczonych, to już będą praktycznie
będziemy się zbliżać do szczytu cyklu podwyżek stóp procentowych, są uzasadnione, bo tak sygnalizuje rynek obligacji. Rynek obligacji, przypominam, to jest miejsce, gdzie gigantycznymi pieniędzmi inwestorzy obstawiają, co się będzie działo na inflacji. To nie są żadne ankiety, te oczekiwania inflacyjne, oczekiwania co do polityki monetarnej, tylko to jest obstawianie własnymi pieniędzmi najbardziej prawdopodobny scenariusz rozwoju sytuacji w najbliższych miesiącach i kwartałach, a ropa naftowa faworyzuje nam teraz scenariusze mówiące o tym, że ropa naftowa, że inflacja będzie spadać i na tym następnym wykresie, który od czasu do czasu Państwu pokazuje, gdzie widać, jakie jest przełożenie zachowania ropy naftowej i jej średniej miesięcznej na zachowanie inflacji w Stanach Zjednoczonych, pokazuje, że jeżeli ta średnia miesięczna ropy naftowej, czyli ten ta niebieska średnia krocząca spada, to spadają także oczekiwania inflacyjne i sama inflacja CPI w Stanach Zjednoczonych. A jeżeli ta średnia rośnie, czyli ropa naftowa pokazuje nam rosnącą presję wzrostową, to rośnie także inflacja, czyli ten taki pomarańczowy wykres. Wniosek jest taki, że w sierpniu inflacja w Stanach Zjednoczonych powinna dalej spadać, a te spadki z wczorajszego dnia sygnalizują nam i że także we wrześniu presja na to, żeby inflacja w Stanach Zjednoczonych spadała, ta dynamika wzrostu inflacji, żeby spadała, także będzie się nasilać. Więc to jest dobra informacja i rynek finansowy na to reaguje. Warto być tego świadomym. Jako że spadające oczekiwania inflacyjne mają miejsce poprzez zachowanie ropy naftowej i poprzez konsekwencje, czyli zachowanie obligacji, zmniejsza się także taka ujemna realna stopa procentowa. Mamy także zmiany na tej realnej stopie procentowej, więc reaguje także cena złota. Stąd też obrona wsparcia $1680–1700 i mamy próbę odreagowania wzrostowego wybicia. Jeżeli rynek teraz wróci nad poziom 1726, to powstanie także krótkoterminowa formacja podwójne dno zachęcająca do wizji większego wzrostowego odbicia. Wszystko się teraz może wydarzyć, ponieważ przypominam, dzisiaj najważniejsze wydarzenie to jest decyzja ECB w sprawie stóp procentowych, ale zanim będziemy omawiać ten temat, moim zdaniem warto jeszcze zrzucić okiem, jak dzisiaj rano w Europie kształtują się stawki na rynku pieniężnym, czyli jak rynek wycenia, co się może wydarzyć w polityce monetarnej w następnych miesiącach, gdzie na koniec roku implikowana stopa procentowa jest wyceniana przez rynek. I dla Stanów Zjednoczonych na koniec tego roku jest to 3,77%. To jest implikowana stopa procentowa, a dla strefy euro koniec grudnia to jest 1,48%. I to są punkty odniesienia, będziemy się do tego odnosić po tych informacjach, które dzisiaj poznamy. Dzisiaj decyzja Europejskiego Banku Centralnego jest o godzinie 14:15 i jak widać tutaj, to już są ankiety tego, jak ekonomiści i najważniejsze instytucje finansowe na świecie zakładają, co się może wydarzyć w polityce monetarnej ECB. Widzimy, że dominuje konsensus ku temu, żeby wieścić aż 75 punktów bazowych podwyżki stóp procentowych w strefie euro. To jest coś niesamowitego, ale widzimy, że jest duża ilość uczestników rynku, którzy zakładają tylko 50 punktów bazowych, ale są też dwa podmioty, które sygnalizują tylko 25 punktów bazowych podwyżki. Czyli jest rozbieżność na rynku, więc jakakolwiek decyzja zapadnie, powinna ona mieć spore konsekwencje dla rynków finansowych. Rynki finansowe będą zmuszone do tego, żeby zareagować, żeby zacząć to dyskontować. Natomiast widzimy, że nie ma nikogo, kto by prognozował, że stopy procentowe w strefie euro nie wzrosną, więc oczekujmy podwyżki, tylko nie wiadomo jaka będzie jej skala. ING wyprodukowało taką macierz różnego rodzaju scenariuszy, łącznie ze scenariuszem bazowym w tym wypadku i jak widzimy, co się może według banku wydarzyć w sytuacji, kiedy doszłoby do podwyżki stóp procentowych w danym scenariuszu i jakie może być nastawienie w komunikacie Europejskiego Banku Centralnego według ING, co się może wydarzyć na rynkach finansowych. Według ING scenariusz bazowy to jest 50 punktów bazowych podwyżki stóp procentowych
No i zobaczymy, czy ten scenariusz stanie się faktem, czy rynek potwierdzi to, jak zachowa się względem tych scenariuszy opisanych w tej analizie scenariuszowej banku. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? To oczywiście na to, jak zachowuje się inflacja w strefie euro i to właśnie w komunikacie Europejski Bank Centralny powinien zwracać na to szczególnie dużą uwagę i ta skala podwyżki stóp procentowych będzie nam także odpowiadała na pytanie, czy Europejski Bank Centralny boi się i w jakim stopniu tego właśnie zjawiska, jakim jest wzrost inflacji, zwłaszcza core inflacji, która oczywiście od momentu powstania strefy euro nigdy nie była inflacja na takich wysokich poziomach, a przypominam, dla Niemiec jest to najwyższy poziom od 40 lat i dla bardzo wielu innych krajów także są to poziomy nienotowane od lat 70. i początku lat 80. Kto jest kim w Europejskim Banku Centralnym? Jeżeli będziemy w najbliższych dniach obserwować wypowiedzi poszczególnych członków ECB, to widzimy, kto jest kim na skali między jastrzębami a gołębiami. No i oczywiście przejdźmy już teraz do rynków finansowych. Widzimy, jak rentowności amerykańskich obligacji wczoraj zareagowały na załamanie na rynku ropy naftowej, na skrzyżowanie śmierci na ropie naftowej na wykresie dziennym i że zbliżamy się do tego poziomu 3,20%. Powrót poniżej tego poziomu będzie oznaczał, że jest szansa na odwrócenie krótkoterminowej tendencji, która jest teraz tworzona na amerykańskich obligacjach i bardzo podobnie powinno być na niemieckich obligacjach, ale oczywiście najpierw rynek obligacji musi zdyskontować decyzje i wszystkie informacje płynące z banków centralnych, co moim zdaniem sygnalizuje, że jeszcze przez 2 tygodnie tutaj obligacje mogą być pod presją na to, żeby te rentowności były na podwyższonych poziomach, natomiast kiedy już miną decyzje banków centralnych, moim zdaniem wzrośnie szansa na to, żeby obligacje na całym świecie zaczęły być znowu mocno kupowane, czyli żeby rentowności spadały. Dlaczego? Właśnie rynek dlatego powinien sobie przypomnieć o zachowaniu ropy naftowej, czyli wskaźnika wyprzedzającego inflację, a w takiej sytuacji moim zdaniem, kiedy już w cenach będą decyzje banków centralnych, obligacje na całym świecie znowu powinny być szczególnie atrakcyjne. Kolejnym rynkiem, który zareagował wczoraj na to, że zmniejszyły się oczekiwania rynkowe co do podwyżek stóp procentowych dla Stanów Zjednoczonych, był rynek amerykańskiego dolara. Powrót w rejon parytetu moim zdaniem jest dowodem dobitnym, że rynek teraz reaguje właśnie na te oczekiwania co do podwyżek stóp procentowych, więc ropa naftowa, każdy dalszy spadek będzie powodował presję przeciwko amerykańskiemu dolarowi i na rzecz europejskiej waluty z powodu tego, że stopy procentowe w strefie euro mają pójść nawet w górę szybciej, dynamiczniej niż w Stanach Zjednoczonych, co wcześniej nie było dyskontowane, a co moim zdaniem jest wyśmienitym pretekstem ku temu, żeby wywołać z tych poziomów większe wzrostowe odbicie. Dlaczego? Ponieważ na wykresie tego długoterminowym widzimy, że okolice parytetu to jest miejsce, gdzie przebiega potężna, kilkuletnia dolna krawędź kanału spadkowego. Więc bądźmy bardzo czujni, ponieważ z tych poziomów może dojść do wyciskania krótkich pozycji na euro-dolarze, czyli długich pozycji w amerykańskim dolarze. I oczywiście zachowanie obligacji wpływa także na zachowanie jena, stąd też ta korekta, którą obserwujemy na parach związanych z jenem, jest ona powiązana oczywiście z zachowaniem obligacji, a obligacje są powiązane z zachowaniem ropy naftowej. Jako że jen się osłabia, mamy także presję na waluty całego regionu Azji Południowo-Wschodniej, czyli wojna walutowa w Azji ma miejsce i na następnym wykresie widzimy, jak to funkcjonuje. Rynek ryzyka także reaguje na zachowanie obligacji, ponieważ wzrosty cen, czyli spadki rentowności powodują zwiększenie wycen aktywów, stąd też Bitcoin próbuje odreagować, natomiast musi być na Bitcoinie powrót w rejon $20,000, żeby ten wzrost miał jakiekolwiek znaczenie. Na razie wygląda to tylko na ruch powrotny do najbliższego oporu, ale oczywiście wiele może się wydarzyć
jeżeli rentowności dalej będą spadać amerykańskich obligacji. I oczywiście obroniło się także wsparcie 3900 punktów na indeksie S&P z tego właśnie powodu, że rentowności zaczęły spadać. Widzimy, jakie są te silne powiązania międzyrynkowe, więc analiza międzyrynkowa jest teraz kluczowa, a skrzyżowanie śmierci na ropie naftowej zdecydowanie sprzyja także temu, żeby indeksy giełdowe zaczęły rosnąć. Więc dzisiaj zadaniem byków na Wall Street jest doprowadzenie do powrotu na poziom 4000 punktów na indeksie S&P, czyli żeby potwierdzić prowzrostowe sygnały. Azja reaguje pozytywnie na to, co się wydarzyło wczoraj w Stanach Zjednoczonych, czyli mamy wzrosty, więc prawdopodobnie także Europa powinna rozpocząć od impulsu wzrostowego, luki wzrostowej. Natomiast dzisiaj DAX powinien nam odpowiedzieć na pytanie, czy jest szansa na powrót nad poziom 13 000 punktów, ponieważ jeżeli tak się stanie, to powstaną pierwsze krótkoterminowe, ale nawet silne sygnały zachęcające do nawrotu do tendencji wzrostowej, więc poziom 13 000 punktów jest newralgiczny i jest punktem odniesienia. No i na koniec dział polskich aktywów, które także powinny na to zareagować, plus oczywiście mamy do przetrawienia najnowsze wieści po wczorajszej decyzji Rady Polityki Pieniężnej o stopach procentowych. Decyzja oczywiście była całkowicie w cenach, widzimy, że niewiele się tutaj dzieje, rynek reaguje przede wszystkim teraz na zachowanie światowych cen aktywów. To, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, faworyzuje scenariusze zakładające, że polskie obligacje 10-letnie spadną poniżej poziomu 6% na rentowności, więc obserwujmy, czy rzeczywiście tak się stanie. Cała krzywa dochodowości Polski także faworyzuje scenariusze prowzrostowe moim zdaniem. Jeżeli coś nie chce spadać, będzie rosnąć i w tym wypadku jest to scenariusz bazowy. No i jeżeli oczywiście dzisiaj po decyzji ECB dojdzie do wzrostów euro-dolara, to w takiej sytuacji złoty powinien się umacniać. I naprawdę polskie, lokalne czynniki nie mają żadnego większego wpływu na to, co się dzieje na polskim rynku złotego, ponieważ siła albo słabość złotego zależy od tego, co się dzieje na amerykańskim dolarze w sferze globalnej, czyli od tego, jaki jest trend na euro-dolarze. Jeżeli euro-dolar spada, to złoty będzie się osłabiać bez względu na to, co się będzie działo w Polsce. Ale jeżeli euro-dolar odwróci tendencję na wzrostową, to zobaczymy bez względu na to, co się będzie działo w Polsce, że złoty zacznie się umacniać. Na euro-dolarze, na euro-złotym, na dolar-złotym zostaną pokonane wsparcia. W tym wypadku ten poziom 4,70 jest kluczowy i na euro-złotym, i na dolar-złotym. I oczywiście w pierwszej kolejności powinny zareagować pozytywnie polskie obligacje, czyli ten poziom 6% powinien być przełamany, a dopiero moim zdaniem za parę miesięcy dołączą do tego polskie akcje, które na razie są sypane z powodu oczywiście sytuacji geopolitycznej związanej z wojną na Ukrainie, związanej z podwyżkami stóp procentowych. Rynek akcji w Polsce będzie atrakcyjny, ale myślę, że dopiero w przyszłym roku. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji wrześniowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zapraszam, zachęcam, życzę dzisiaj stopy zwrotu i pięknego dnia.